Hairang Leirang Channelna mayamgidamakta pujarakliba Pungawari Laimang Oirakhiba Amadi Laimangna Taibang Migi Maphamda Yetkibagi Wari Thaina Mamangaida Malem Taibang Panba Pumnamak Asigi Mapu Oibiriba Thawai Yaibiren Sidabana Malem Masida Namu Taibang Mi Putoktuna Taibang Kumai Ama Sanage Kumai adubu yenglaga ibungo mahaki harauba nungaiba oinarage khanduna ibungo mahakna mahaki mapari sanamahi amadi konjin tukthaba anigi maphamda namu taibang mi sarau haina sintha pibiki tengbangba mapu yathang matung inna mapari langlen anina namu taibang miyoiba yetki lamdang oiba tamba nupa kauba amaga oigi lamdang oibi nupi kaubi amaga saduna panthau mapagi maphamda purai taibang mapusi dabana saktam ani asibu wakhal lausing pibiraga khunda laita handuna yumbal kaiban na hale yumling khuling hale taibang kumhai sanaba haure matam masida taibang panba mapuna Taibang mapari mamomsing asida sada nauda halaga ari anau sinaduna palhallage khanduna ibungo mahakna mahaki mafam langda yaibi thawai ahum khak puthokpirakle aduga yaibi thawai adugi mafamda wafam khara hairakle he yaibi thawai nakhoigi nafamda ai wa khara haige munna taw nakhoina taibang panba mapu aigi yathang asi ille hairaga Korong nongdon asidagi aina thagadawriba lambi asida asum kumthare hairaga malem tampak asida taibang kumhai yauriba yumbal kaibalaba taibang sing asigi mapari mamom oina malemda khongdaraklaga taibang kaithel karuso mapu aigi kumhai yauruso aduga karigumba nakhoina chingu aina hairiba yathangase indraba Chingu aigi yathang asi hiktoklaba adu oirabadi nakhoina chingu aigi yathang hiktokpagidamak nakhoi malem asida taibang miyoiba oina malemda khongdaba ngamlaganuko taibang miyoiba oina khongdadrabanina nakhoise nakhoina thungluriba yumnak sagai yek salai aduda lai amangbi oina lairoko Lai amangbi oiraba matamdadi nakhoigi namingse nupa oiraga naudan nupi oiraga apumbi kaurage ko hairaga yaibi thawai ahumse taibang panba mapuna ihan hana korau hanba numitki maphamda sinabirakle hai korau hanba ahanba yoi mayai lairel taudanba nahaki nafamda taibang panba mapu aihakna Yaibi thawai ahum khak sinareko yaibi thawai ahum se nahakna hingnanaba thorangbiyu aduga malemda namu taibang miyoiba oina khongdaba ngamhaluko haina sinabirakle korau hanbana yaibi thawai do nauyok naukonbire hinglagani haina khanglaba matamda korau hanbana tha haina kaubi lairembigi maphamda amuk sinarakle he tha nahaki nafamda Taibang panba mapuna pirakpa yaibi thawaise aina amuk nahaki nafamda sinareko nahakna nauyok naukonbiyu aduga namu taibang oina malemda khongdaba ngamhaluko haina sinabirakle tha kaubana thasing thaban kaya nungsina nauyok naukonbire hinglagani haiba khanglaba matamda thana Thaba haina kaubi lairembigi maphamda muk sinabirakle he thaba nahaki nafamda taibang panba mapuna pirakpa yaibi thawai ahumse aina amuk nahaki nafamda sinareko nahakna hingnanaba thorangbiyu aduga namu taibang oina malemda khongda haluko haina sinabirakle thaba kaubi lairembina amuk nauyok naukonbire hinglagani haina khanglaba matamda thabana Sajik haina kaubagi maphamda amuk sinabirakle sajikna amuk matam leiba khibikta sajik yenau hunbiduna nauyok naukonbire hinglagani haiba khanglaba matamda
ꯁꯖꯤꯛꯅ ꯑꯣꯛꯄꯨꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯣꯛꯄꯨꯔꯣꯏꯅ ꯑꯣꯛꯆꯗꯨꯅ ꯂꯧꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯎꯌꯣꯛ ꯅꯥꯎꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯣꯛꯄꯨꯔꯣꯏꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯂꯝꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯂꯝꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯣꯏꯗꯥꯝ ꯊꯥ 2 ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯑꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯁꯥꯅꯧ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯣꯏꯗꯥꯝ ꯊꯥꯕꯨꯝ 10 ꯂꯩꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯗꯥꯝ ꯊꯥꯕꯨꯝ 10 ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯄꯨꯒꯤ yathang ꯍꯤꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯄꯨꯒꯤ yathang ꯑꯗꯨ ꯂꯝꯈꯥꯡꯗ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯒ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯄꯨꯒꯤ yathang ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯄꯨꯒꯤ yathang ꯍꯤꯛꯇꯣꯛꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯏꯊꯨꯡꯂꯨꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯌꯦꯛ ꯁꯂꯥꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯥꯡꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯑꯃꯥꯡꯕꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯦ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯂꯝꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯧꯗꯟꯅꯨꯕ ꯅꯧꯗꯟꯅꯨꯕꯤ, ꯑꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯄꯨꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯥꯡꯕꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯏꯊꯨꯡꯂꯨꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅꯤ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯤ, ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤ, ꯃꯆꯦꯅꯤ ꯃꯆꯟꯅꯤ ꯑꯣꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯥꯡꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫